Восточный космодром тонга ракета, которая галбелем не нюлета барар, харсанах сани сюрбахсас куна кунуси кичас тюдем бир минута восточный космодром тан союз ракета орбита га спутника тарыга. Ракета икки ступене бюлі улуны гюлят, онна икки скюлят на электрин сиргару отгар тюйокте. Маныха бүкіннерге боларым курдук айлға харыстылы министерстве бетін, онна Роскосмос специалистары ракета добақтар тюйокте ақсиддериттен бору обақы мүйдулар. Сейлі кәлер сюжекке көрің. Бұқұрдық екі күні ұстата тұстағы петінесті әғуліхеттер әркеті көрчіктері түхер сірдеріттен боробалары қомыйдылар. Білген күхіңі түгер, қар, мұз бороваларын қомыйдылар, онына қаз бірді сылжыбыт сірдерігер радиационы фону бір-беркеләділер ақтары толырдылар. Барыда сәтті борованылы бұд, онтығыптың баллағына білген жүкішкі көрік күйетімді бәбіт Айқа Қарыслау Министерстеті негенен бар лаборатория бұдырыны іследіміне кетіпіт. Әте Бұл аркета көтінінде нәғы пробалар бұд. Қар қалыңа бүгінгі күнге бұл сердерге сүрбе сантиметр қалыңнақ. Ол құрдықды зиметр, часқа, нұл салай, сәтті, нұл салай, ағыз микрорентген көрдірді. Бүтек кәмейдер бүгін оңғылықтыра. Аспыт саз бастақы ракета көтілігер радар, бүлі өріс үрдігір турбут болағана бұйыл ракета әттіктерін боларға судырғу боларын тұғығар. Үгілет нәхілегер Роскосмос базатын тереддилер онна российский радар тұрорылынна. В прошлом году мы использовали локатор датский, сейчас мы будем использовать У нас чисто российский локатор. Помимо этого, для обнаружения упавших фрагментов будут использованы беспилотные летательные аппараты. Барабаровалар ылылыбыттарын кәнне тустағы үлхәттер үгілет, онны екі скүлет нәхіленедің күтті көрсен кәпсеттілер. Манна олықтақтыр сүрінден радиационный фон онны ракеті көтер оттуғын тұғыластылар. Қырылан оттың жон бұл Роскосмос ракетінің тобуғы Лухан борты тұғығын өйдөнірер дек қанады. Оғынан бұттан бігі нәхілек самай бұл ракеті тұғықтыры түйер. Территориясынан боларынан нәхілекке күті ғытар, амыра ғытар нәхілекке правительство өттіттен, федеральный правительство да өттіттен болғымты ұрылларын, онны бұл арас туық, өрхан бұл просто бүтін бұғарылыларғар әме әтінәбет. Еті күрдік сарсын, восточный космодромтан күніс 2 час түрдің 1 минутаға ракета көті оға. Үлі бір әдігінен барыта әтенге астағына ракета көрчіктері тұтатына бұлылан түргенлік қомылықтыра. Анна Васильева, Никентий Колесов, Захар Батусов, Саха телевидение, Блю.